أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Шен дозанаш дӀахӀиттийна, мегаш дерг, мегаш доцург билгал а даьккхина, дӀахӀоттийна низам ду-кх вайн хӀара низам, хӀара ислам, хӀара дин. ХӀокху низамца дӀадахар вай декхар ду, бусалба вежарий. ДегӀаре хуьлийла уьш, зударе хуьлийла уьш, цхьатерра. АллахӀ Дала кху дуьнен чохь божаршна тӀехӀоттар делла зударшна. Оцу зударех жоп дала дезаш берш божарий бу. АллахӀ Далла хьалха Дала хӀора а шен Ӏуьналлех жоп доьхур ду. Цаьрца къонахчун Ӏуьналлех, уггар чӀогӀа Ӏуьналлех ю цуьнан кертахь болуш болу а, йоӀарий хуьлийла цуьнан уьш, йижарий хуьлийла цуьнан уьш, хӀусамнаной хуьлийла цуьнан уьш, цуьнан Ӏуьналлехь болуш болнаш. АллахӀ Дала жоп доьхур ду цунах. Цхьа а шеко йоцуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, хӀора дегӀ, хӀора дегӀ оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур долуш ду. Ойла йийша, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала йистехваьккхина шега, массо а хӀуманах шега жоп доьхучу хенахь, вай хӀун дийр ду те оцу дийнахь, бусалба вежарий? Тахана вай кечам ца бахь, тахана АллахӀ Делан дозанаш вай ца лардахь, валлахӀи, биллахӀи, вай йоӀарш хӀуьттур долуш бохь ма бу иза. Вай кхера дезаш бохь ма бу иза. Пайхамарш кхер меттиг ма ю иза. Делан гергара нах даимана кхоьруш хила меттиг ма ю иза. Вай а и йиц ян йиш йолуш ма дац, бусалба вежарий. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дегӀ АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ду. Шена а, оцу Далле хьалха юккъехь цхьа а юкъарло лелош малик хир дац, я пайхамар хир вац. АллахӀ Дала хӀоранге шега жоп доьхур долуш ду вай кхана догӀучу къематдийнахь. Ткъа вай жоп дала дезаш, уггаре хьалха вай жоп дала дезаш берш вай ма-аллара бу, вай кертахь болуш болу а зударий, йижарий, йоӀарий, царах жоп дала дезаш ду вай. Вай дайша шайн кертахь болуш болчу зударех жоп луш хилла, шайн зудчух цхьаъ даьлча, цунна доккха таӀзар деш хилла. И шена таӀзар дийр дуй хууш, зудчо шегара цхьа хӀума далийта яхьаш а ца хилла, оьхьаза бовла баьхьаш а ца хилла. ХӀунда? Эцу хенахь болуш болу божарий къонахой хилла дела. Тахана божарий бу шорта, къонахой кӀеззиг бу вайн юкъахь. Божарий бу, амма къонахой кӀеззиг бу. Шайн, вай дайша санна, шайн кертахь болуш болчу зударех жоп луш, царна тӀехӀиттина вай сема делахьара, вай хӀора а баьхна вай, вовшах тӀе а ца тоьттуш. Вай хуьлу цунах. Вай дайша санна, вай кертахь болуш болу зударех вай жоп луш делахьара, царна Ӏуьналла деш делахьара, уьш ларбеш делахьара, тахана вайна юкъахь долуш долу ирча хӀумаш оьгуш хир дацара. Яккхий телефонаш лой, ахчанаш лой, цхьаболчарна машенаш лой, зударий дӀахоьцуш бу, уьш мича бахана, цара стенна боьхкина, цара хӀун дина, ца дина ца хаьа. Цхьаболчара лелорг дуьйцу ас. Амма АллахӀ Далла хьалха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шуна, шен Ӏуьналлех кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шега жоп доьхур долуш ву шуна. НеӀалт ала мегаш дац, АллахӀ Дала Къуръан чохь шайна неӀалт аьлла хилла болчарна бен. Я Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь неӀалт аьлла хилла болчарна бен неӀалт ала мегаш дац. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь билгалбаьхна шайна неӀалт аьлла хилла болуш болу зударий. Уьш билгалбохур бу вай, вай хӀораммо а дика ла а доьгӀна, ванахь, оцу кӀел боьлхуш тхан кертахь берш буй те аьлла, вай хӀораммо а хьесап дан деза цул тӀаьхьа. Нагахь санна цхьа хӀума далахь, шен чохь хӀума нисдан деза вай. ХӀунда аьлча хьайн хӀусамнана шена неӀалт тӀедужуш хьан хӀусамнана хилча, хьуна цунах хӀун беркат хир ду? Цундела вай чӀогӀа само ян езаш, вай ладогӀа дезаш, хӀара къамел вай зударшка дӀадахьа дезаш ду шуна. Запись йойлаш, голосовой шайна луург дойлаш, дагалоцуйлаш, хӀара къамел вай дӀакхачо дезаш ду цаьрга. Царна дӀакхача далле хьалха вайна хаа дезаш ду хӀара. АллахӀ Дала Шена неӀалт аьлла хила болуш болу зударий хьахор бу вай, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш цхьа хьадис хьалха а доккхуш. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшна цара хьехам беш, цо цаьрга аьлла-кх: «ХӀай зударий», – аьлла. Жоьжахатен чохь дукхах дерш шена зударий байна шуна. Жоьжахатен чохь багочарах шайна Ӏазап лучарах дукхах берш зударий бара шуна. Шена Дала жоьжахате ялсамане гойтучу хенахь, и жоьжахатен шена дукхах берш зударий байна шуна. ХӀуъа дайа жоьжахатен кӀелхьардовла хьовсалаш-м. Мел кӀеззиг Ӏамал елахь, иза Ӏамалх тасалолаш-м. СагӀанаш лолаш-м бохуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу зударшка, къематде дахаллалц хила болуш болу бу зуда, оцу замангахь болуш болу зударшка боху цо, къематде даллалц АллахӀ Дела ца Ӏуьйна хила болуш болу зударшка, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, боккха кхерам бу оцу зударшна. Дукхах берш цу чохь а зударий хила бу алара. АллахӀ Дала Ӏалаш бойла уьш, вай а, уьш а. Шена неӀалт аьлла хила йолуш йолу зуда мила ю те аьлча, «كل امرأة متبرجة». ХӀора шен дегӀан меженаш тӀеягӀарца, массо а агӀор шена божарий питане беш кепара кечъелла, араяьлла хила йолуш йолу зуда ю-кх. Шен дегӀ духку цо. Мах лахара бу цуьнан. «إنها المرأة التي تعصي زوجها وتغضبه», иштта зуда ю и неӀалт аьлларг, шен хӀусамдена муьтӀахь йоцург, шен хӀусамдена чемаш бойург. «فينام وهو عليها غضبان», шен хӀусамда шена оьгӀазвахийтина дӀаюьйш хила йолуш йолу зуда ю иза. «إنها كل امرأة نامصة أو متنمصة». Иштта зуда ю, хӀора зуда ю иза, шен цӀоцкъамаш тӀера чоьш буха догӀуш хила йолуш йолу зуда. Я и шен чоьш дӀадахахь, шен цӀоцкъамаш нисдехьа аьлла еана хила йолуш йолу зудчунна, и чоьш дӀадогӀуш бохбеш хила йолуш йолу зуда. «واشمة مستوشمة». ДегӀа тӀе суьрташ дохкуш хила йолуш йолу зуда, я и суьрташ шена дохкуьйтуш хила йолуш йолу зуда. «واصلة أو مستوصلة». Шен йоцуш хила йолуш йолу меш, наращивание волос олу цунах, хин чӀогӀа гӀардаьлла ду иза. Оккхул кӀажар шо дӀалацахь кхана Ӏуьйранна, ахь ялайна дон кӀажар хьаозахь, цхьа а кӀажар хир йолуш яц. Яц. ТӀе меш хӀиттийна, и меш тӀехӀиттош бохбеш хила йолуш йолу, и услуга еш хила йолуш йолу зуда, уьш ша Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь неӀалт аьлла бу уьш. «إنها كل امرأة», хӀора зуда ю иза, «ترجلت وتشبهت بالرجال», божаршна тера лелаш хила йолуш йолу хӀора зуда ю иза. Уьш ша-ша бохуш буьйцур бу вай. Тахана вайн юккъехь ду-кх иза. Кечбеллий те аьлча, марехь болуш болу зударий тӀехь гуттар кечлой, маре баха гӀерташ хила болуш болу зударий шалла чӀогӀа холчухь бу-кх, марехь болуш болу цхьаболу зударий. Бехк хьенан бу? Валлахь, биллахь, бац, нехан. Цуьнан хӀусамда ву бохучун бехк бу-кх. Шен хӀусамдайшна Ӏеса зударий мел дукха бу вайн аьлча, ламаз, марха а долуш, массо а хӀума а долуш, дукха дика, шен ницкъ кхоччу барамехь, шен рицкъ даккха а хезаш, шен доьзална гӀуллакх да гӀерташ хила болуш болчу дуккха а бусалба вежарий, хӀусамнаной бу-кх оцу хӀусамдайшна Ӏеса. Иштта цхьа зуда яьлла-кх хьуна, суна сайна билггал хаа а хууш, хьо сингара кӀуш вац, хьо къаркъа молуш вац, шена хан тӀехь тапча а йолуш, шена къаркъа а молуш, сингара кӀуш, стаг вийзахь дӀаяхана зуда ю-кх. Шен хӀусамдай оьгӀаз бохуш, царна чемаш бойуш, цаьрца къуьйсуш хила болуш болу зударий бу-кх шортта. ЦӀоцкъамаш ницдеш, дегӀа тӀера чоьш буха догӀуш, шен орамаш санна буха догӀуш, и бох шайна бойтуш бевлла лелаш зударий бу вай салонашкахула. И бох беш хьан баьхкачхьанний бухахь массо а аппаратура мел йо ма хьа а елина, и салонаш яхкина Ӏаш зударий бу-кх вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисангахь бийцина бу уьш, и хьадисаш вай охьадуьйцур ду, дукха дика билгал догӀуш. ДегӀа тӀе суьрташ дахкар Делан къинхетамца, цхьа Дала къинхетаме дегӀа суьрташ дахкар боху кӀезиг бу вай, вайна хууш бан а бац, амма и цӀоцкъамаш нисдойту бохуш, и балдаш шор дойтуш, цхьацца меженаш тӀейогӀуш, и белхаш чӀогӀа эрчабевлла а бу-кх вай. Божарех тарбала гӀерташ зударий бу вай. Шайн кхин дан хӀума ца хилча, божарх кхалхабевлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, божаршех таръяла гӀерташ хила йолуш йолу, божарех лелаш хила йолуш йолу зуда ялсаманин чу гӀур яц, зудчух лелаш хила волуш волу стаг ялсаманин чу гӀур вац аьлла. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг юьйцур ю вай. Ал-маръатул мутабарриджа. Кечъян. Духарш, хазнаш духарш доьхна. И духарш гӀадъюкъа тӀе озийна, хӀунда аьлча схьа озийна, дӀа озийна. Массо а агӀора и божаре питане эгор болчу кепара кечъян лелаш хила йолуш йолу зуда. Ман табарраджат ва зайянат ва таӀаттарат, кечъял, массо а кепара хазъял, хаза хьажа йогӀуш хила йолуш йолу Ӏатарш тоьхна, ша бусалба нахана юкъаяьлла хила йолуш йолу зуда, фахӀия муджриматун, дуккха деш ю иза. Хьалхара къа, муджриматун фи хьакъкъи нафсихӀа, шен дегӀан уггар хьалха къа деш ю иза. Шен дегӀан доккха зулам деш ю иза. Ва муджриматун фи хьакъкъи завджихӀа, шолгӀа шен майрачун доккха зулам деш ю иза. Ва муджриматун фи хьакъкъи муджтамаӀихӀа, ша Ӏаш хила йолуш йолу, шен царна болуш болу бехаш хила долуш долу адамашна, царна а зулам деш ю иза. Ва муджриматун фи хьакъкъи динихӀа, шен динна а зулам деш ю иза. Хьалхарниг, ал-мутабарриджа, муджриматун фи хьакъкъи нафсихӀа. И кечъял лелаш хила йолуш йолу зуда, уггаре хьалха шен дегӀана зулам деш ю иза. ХӀунда? И кечъяларца йолча я лерзина йолийла иза, я дегӀан меженаш тӀейогӀийла цо, я тӀейоьхна хила йолуш йолу цуьнан дегӀан дилха гуш, чекх са гуш хуьлийла цуьнан, Ӏаррадат нафсахӀа линнаӀнати, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила болу, шайн наӀалт аьлла хила болчарна шен дегӀ гучудаьккхина цо. НаӀалт аьлла хила болчарна юкъа яха иза. Ва наӀалт боху хӀун ду тӀаккха? Ат-тарду мин рахьматиллахӀи. Делан къинхетамах гена ваккхар ду-кх. Делан къинхетамах гена ваккхарел доккха хӀун ду, ай бусалба вежарий? Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Саякуну фи ахири уммати нисаун». Шен умматехь тӀаьхьара замангахь цхьа нах хир бу, цхьа зударий хир бу, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Касиятун Ӏариятун, Ӏала руусихӀинна каасниматил бухти, алӀинухӀунна фа иннахӀунна малӀунат». Уьш хир бу шуна, берзина хир бу уьш. Кхечахьа тӀехь духарш доцуш, тӀехь духарш доцуш хир бу уьш боху хӀун ду? ТӀедоьхна долуш долу духар дегӀ тӀедаьккхина. Оьрсийн маттахь аьлча, фигура тӀеяьккхина. Духарш доьхна хир бу уьш. Шаьш динах чӀогӀа баьссий хир бу уьш, дин дош хир бац уьш. Шайн коьрта тӀехь эмкале, горба олу-кх цунах, вайн маттахь хӀун олу ца хаьа суна цунах. Эцна санна, тӀаккха иштта хьалабахийтина кужнаш болуш хир бу уьш, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматехь боху цхьа зударий хир бу, эцарна неӀалт аьлла шуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. НеӀалт аьлла шуна, фа иннахӀунна малӀунатун, иштта хила болуш болу зударий, уьш АллахӀ Дала шайн неӀалт аьлла зударий бу шуна боху. Ай, бусалба вежарий, вай жимма ладогӀа дезаш, вай чу даханчарна само ян езаш хьал ду шуна. Кхечу хьадисангахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Синфани мин ахӀлин нари лам арахӀума». Шен жоьжахате гойтучу хенахь, цу чохь Ӏазап луш хила болуш болу нах шена гойтучу хенахь, цхьа шина кепара Ӏазап луш болу нах ца гайтина шена. ХӀунда? Царна луш долу Ӏазап тӀех доккха долу дела, АллахӀ Дала и шина кепара Ӏазап луш болу нах ца гайтина шена. Муьлш бу уьш? «Къавмун маӀахӀум сиятун каазнабил бакъари ядрибуна бихӀан нас». Кара бежнийн маӀарш санна, я куьйга чхьонкарш санна, и хӀумаш хьаэцна нахана етташ, нахана таӀзарш деш, нах хьийзош хила болуш болу нах, уьш АллахӀ Дала шена гайтина бац, жоьжахатин доккха Ӏазап луш бу уьш. ШолгӀанаш: «Ва нисаун касиятун Ӏариятун мумилатун маилатун». Шайн дегӀан меженаш сеттош, шайн дегӀан меженаш тӀеяьхна, шайн тӀехь хила дезаш хила долуш долу, хила ма-деззара духарш доцуш, берзина болуш хила болуш болу зударий, шайн коьрта тӀехь кужнаш бина, беха кужнаш бина хила болуш болу зударий, уьш ца гайтира шена АллахӀ Дала. «Ла ядхулнал джанната». Уьш, хӀоруш, ялсамане чу гӀур бац уьш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамане чу гӀур ма бац уьш. «Ва ла яджидуна рихьахӀа». И оцу ялсамане хьожу кхетар ма яц царна. Оццул ялсамане гена хир бу уьш. «Ва инна рихьахӀа ла туджаду في مسيرة كذا وكذا, и ялсамани-м, цу чохь йолуш йолу хьаж-м дукха гена дӀайоьдуш хьаж яй, тӀаккха кхетар яц царна боху ду, оцу ялсамани-м чӀогӀа гена хир бу уьш боху ду-кх, бусалба вежарий. Шен дегӀан зулам деш яра иза. Ша хила ма-езза дӀа а ца хьулъелла, лелаш хила йолуш йолу хьал, и зуда. Хьалхара зулам и дара цуьнан. ШолгӀа зулам хӀун ду? المتبرجة مجرمة في حق زوجها. Иштта кечъелла хила йолуш йолу ниг а, шолгӀа цо деш хила долуш долу зулам а, зе а шен майрачунна деш ду цо. لأنها تزينت لغيره. ХӀунда аьлча иза шен майрачунна бен кечъяла йиш йолуш яцара иза. Шен майрачу шен майра бен Ӏехаво йиш йолуш яцара иза, амма кечъели иза, хазъели иза, кхечарна, нахана кечъели иза. والواجب عليها أن تتزين له وحده, амма ваджиб дерг хӀун дара, цуьнан декхар дерг хӀун дара, цхьанна шен майрачунна кечъялар дара-кх. И шен цхьа майра Ӏехавар дара цуьнан тӀехь. Цуьнан хьалха хазъялар дара цуьнан тӀехь, ахьа, ара а яьлла, нахана гойтуш ю-кх. Хаттар ду-кх тӀаккха. Кечъелла, массо а кепара кечъелла, араяьлла хила йолуш йолу зуда, и хьанна кечъелла ю? Цуьнан майрачунна гуш яц. Цуьнан майра чохь ву я балхахь ву. И кечъелла, араяьлла, и хьанна кечъелла ю? Цундела меттехь вай буьйцуш хила болуш болчарна юкъа боху и зударий. Кечъелла, нахана кечъелла, араяьлла хила йолуш йолу зуда, иза хӀокху неӀалт кӀел йогӀуш ю. Цхьаболу зударий хуьлу цӀахь хьажа йогӀуш, массо а боьхамаш тӀе а йогӀий, цхьа а ӀатӀара хьажий, цхьа а хӀума а йоцуш, тиша хӀумаш лелайой, араболчарна, када боьдучарна, цхьаьна боьдучарна уггар тоьлла духарш дугӀий арабовлу. Пекъар цуьнан майрачо хӀун дийр ду тӀаккха, иза ду ца еза. Цо и яла май тӀаккха йоккха авари хуьлу цунна. Цуьлле а зудчо шен майрачунна кечло. Цуьнан хьалха хаза хила гӀерта, цуьнан хьалха шегара хаза хьажа яйта гӀерта, нахана ма кечло. Нахана ара йолчу хенахь цхьа хьайна тӀе бӀаьрг хӀуттур боцуш хила йолуш йолу цхьа хаза йоцуш хила долуш йолу духар а дугӀий, гӀо хьан ялле ца ялахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «ثلاثة لا تسأل عنهم». Цхьа кхоъ, царах лаьцна хетта а ма хетталаш, аьлла. Церан хьал хетта а ма хетталаш, церан хьал билггал ду шуна. ХӀаллакьхила бу шуна уьш. Делан оьгӀазлон кӀелхьа бу шуна иза бохург ду иза. Муьлш бу те уьш? «رجل فارق الجماعة وعصى إمامه ومات عاصيا». Хьалхарниг дер ву, бусалбачу нахах дӀа а къаьстина, бусалба нах хьадда а битина, шен цхьа кхетамаш бахьана долуша, бусалба нахах дӀа а къаьстина, цаьрца Ӏотта а ваьлла, царна дуьхьал а ваьлла, шен хьалхаваьлла хила волуш волу имам валахь, эцу имамах дуьхьал а ваьлла, эцу хьолехь а волуш, велла хила волуш волниг, хьалхарниг ву шуна. Эццангахь хӀун боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай стенга сутара до цо аьлчи, къестамаш ца баре. АллахӀ Дала вай стенга кхойкху аьлчи, цхьаъ хиларе ма кхойкху вай, цундела дӀакъеста бусалбачу нахах шена тоба а йина, хьакъеста, дӀакъеста мегаш дац. ШолгӀанаш, шен лай, шен эланах ведда хила волуш волу лай, хьалха лайш хилла, и лайша элах вадар чӀогӀа доккха хилла. И зама дӀаяьлла. КхоалгӀаниг: «وامرأة غاب عنها زوجها», иштта зуда ю хьуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамда цӀера ваьллачу хенахь, эцу хӀусамда шена массо а оьшуш хила долуш долу, дуьнен чохь цуьнан оьшуш хила долуш даарца, маларца, Ӏарца, Ӏан меттиг хиларца, массо а цуьнан оьшург да а дина, кхочуш а дина, шен дола деш йоллушехь и зуда. Шен хӀусамда цӀера ваьллачу хенахь, «تبرجت بعده», и цӀера а валийтина, кечъелла, араяьлла, божарш юкъаяьлла хила йолуш йолу зуда ю-кх. Вайн Элчано юха тӀаккха тӀечӀагӀдеш боху: «فلا تسأل عنهم», царах лаьцна хеттарш ма де ахь. Делан оьгӀазлон кӀел бахана бу уьш. ХӀунда? Шен хӀусамда оццул шен дола дешшехь, шен Ӏуьналла дешшехь, и аьлла цӀера ма ваьллинехь, и гучура ма ваьллинехь, кечъелла, хаза хьажо хӀума а тоьхна, божаршна юкъаяьлла иза. Цундела шолгӀа хьал хӀун дара цуьнан? Дуьххьала хьалха шен дегӀан зулам деш яра иза, шолгӀа хьал шен хӀусамден зулам деш ю иза, кхоалгӀа хьал хӀун ду хьуна аьлчи, «في حق مجتمعها», бусалбачу нахана, ша Ӏаш хила, ша Ӏа чохь болу бусалбачу нахана, царна а зулам деш ю иштта хила йолуш йолу зуда. «لأن المرأة فتنة عظيمة للرجال», хӀунда аьлчи, умматан уггар доккха фитна ду зударий. Уггар доккха фитна и долу дела. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء», ша шел тӀаьхьа шен умматан бусалбачу нахана зударшалла доккха фитна ца дитина шуна аьлла. И бохург хӀун ду? ХӀара умматехь уггар даккхий зуламаш дийлар, массо а бохамаш бийлар, бусалбачу нехан ийманаш дӀадовлар, къонахой шех къонахалла дӀаялар, ша дерриге бахьана и зударий хир ду шуна бохург ду, хӀунда аьлча зудчо стаг хӀаллакван дела, цуьнан ийман, цуьнан дин дохадай дӀа а доккху дела. والمرأة إذا تزينت وتبرجت. ТӀаккха и зуда кечъелча, массо а кепара шен кечъелла, и цо араяьлча, زادت فتنتها للرجال. ТӀаккха цо фитна до эс божаршна ара а йолий. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فاتقوا النار», жоьжахатенах кхералаш. Жоьжахатенах ларлолаш. «واتقوا النساء», зударех ларлолаш. «فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء». Бани Исраилаш олуш хилла долуш долу эцу умматан, церан уммат хӀаллакьхилар, уьш хӀаллакьхилла шайн динах бохар, цаьргара дин дӀадалар ша дерриге бахьана, уггар хьалха хилла долуш долу бахьана церан зударий бара шуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и зуда кечъелла, Ӏатарш а доьхна, иза божарш юкъаяьлча, цо деш хилла долуш долу зулам бусалбачу нахана, цо деш хилла долуш долу зулам тӀех доккха долу дела. ХӀунда эцу божаршца массаьрга цкъа къа латадойту цо, эцу массаьрга эцу божаршца бӀаьрга зина дойту цо, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрго ма до аьлла-кх зина. БӀаьрго до зина аьлла. Цундела тӀаккха божарий а ийманаш телха, церан ийманаш галдовла, церан Делаца долуш долу гергарло гӀелло, тӀаккха иштта цу тӀехь и уммат гӀелло, церан ницкъ дӀа а болу. Цундела эцу зудчо иштта кечъелла, божарш фитне араяларций, хӀара умматана тӀетухуш хилла болуш болу тӀулг уггар хьалха цо тухуш бу-кх. ХӀара умматана уггар доккха зе цо деш ду. إذن فالمتبرجة تشيع الفاحشة في مجتمع المسلمين. Цундела кхоалгӀа хьал хӀун дара эца кечлелла лелаш хилла йолчу зудчо деш хилла долуш долу зулам, иза эцу ехашехь, эцу махкахь болуш болу бусалбачу нахана зулам деш яра иза, хӀунда аьлча эцу бусалбачу нахана юккъехь ирча хӀума цо даржош долу дела. Ирча хӀума даржош ду цо. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху? إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Ийман диллина хилла болуш болчу нахана юкъахь ирчо яржа лаьаш хилла болуш болниш, и ирчо яржош хилла болуш болниш, لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Дуьнен чохь Ӏазап лур ду ша царна. Кхана долчу къематдийнахь Ӏазап лур ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела бусалбачу нахана юкъахь ирчо яржош хилла волуш ву, ша верриге хӀо юкъа вогӀуш ву. Цо дойла кхин галдаьлларг, цо даржадойла кхин галдаьлларг, ша дерриге хӀо аято чу лоцуш ду. Цундела доьалгӀа зулам хӀун дара цуьнан аьлча, иза шен дин, хӀо исламан зулам деш ю иза. ДоьалгӀа зулам и дара. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дӀахьуллолахьний, хьалхашлолахьний бохуш, АллахӀ Дала омра динера цуьнга, кеч ма лолахьний аьлла омра динера цуьнга, АллахӀ Далла Ӏеса и хилла дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». ХӀара ислам тӀедеанчул тӀаьхьа, шайн ислам тӀедалале хьалха шайн ма-товв кечдалар, духар, шайн ма-товв духарш леладарца кхетча лелла, хӀинцул тӀаьхьа эцу хенахь санна ма лелалашний кечло аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, дӀахьуллолашний аьлла. فهذه المرأة المتبرجة خرجت إلى الشارع. Иштта кечъелла и зуда араяьлча, уггаре хьалха ша кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Далла Ӏеса хилла дела. АллахӀ Дала хьуллолахьний ма аьллера цуьнга. АллахӀ Дала хьайн хӀусамда воцчу бӀаьргашех, нехан бӀаьргашех ларлолахьний ма аьллера цуьнга. ХӀетте а Ӏеса хилла иза. Цул тӀаьхьа Делан элчанна Ӏеса хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа Делан элчано ма бахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أي امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا ريحها». Муьлхха зуда а хаза кечъелла, шена тӀе хаза хьажа йогӀу хӀума а тоьхна, ара а яьлла, и шегара хаза хьажа яийта эцу божаршна. Эцу божарша шегара хаза хьажа яийта, и духар эцу юкъа догӀур ду-кх тӀаккха, и божарий шега хьовсийтархьама кечъелла иза, иштта араяьлла, божарш юккъехь лелаш хилла йолуш йолу зуда, вайн элчано боху шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فهي زانية», зина деш санна ю иза. وكل عين زانية». Цуьнга мел хьожуш хила болуш болу бӀаьрг зина деш бу шуна боху. Ма кӀезиг бу-кх вай заманахь, бусалба вежарий, бӀаьрг Ӏалашбеш хила болуш болу къонахой. Цундела АллахӀана а Ӏеса хила иза. АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу элчанна а Ӏеса хила иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна го-кх хӀинца тӀаьхьара заманахь, и цара и духар догӀа а дугӀий, юха оцу духарех а гуттар а хаза духарш тӀе а дугӀий, гуттар а хаза беснаш санна духарш тӀе а дугӀий, тӀаккха эцу тӀе массо а лак а хьокхий, краска а хьокхий, мел йолу керамика а хьокхий, кечлой, тӀетаьӀчохь тӀетаӀош, тӀетӀаозалучохь тӀетӀаозалуш, и дерриге дегӀ хьан гучу а доккхий, арабовлу цхьаболу йижарий. Цара тиллинарг хьиджаб дац. Цара тиллинарг хьиджаб дац, хьиджаб и дац, хьиджаб вай хӀинца дуьйцур ду. АллахӀ Дала, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долуш хьиджаб и дац. Оцо муххале а фитне воккху. Цхьа паргӀат духар а доьхна, араяьлла йоьдуш хила йолуш йолу зудчул а иштта кечъелла хила йолуш йолу зудчо. Цундела иштта хила йолуш йолу зудчунна декхар хӀун ду аьлча, уггаре хьалха АллахӀ Деле тоба а дина, оцу АллахӀ Делан дин тӀе ерзар. АллахӀ Деле шен гечдар дехар, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай ийман диллина нах, массо а шайгара дийлина къиношех тоба а дай шена тӀедерзалаш, тӀаккха шу декъала хир ду шуна боху. Цундела иштта йолуш йолу зудчун, божарша юкъа кечъелла лелаш хила йолуш йолу зудчун, эцун декхар ду-кх АллахӀ Деле тоба а дина, Делан дин тӀе а йирзина, АллахӀ Дала бохучу кепара хьиджаб леладар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху-кх, хӀинца и хьиджаб ца дезаш хила болуш болу цхьаболу божарша, и хьиджаб ца дезаш хила болуш болу цхьа зударша хьалаьцна цхьа Ӏаьрбочунна, цхьа юьхь тӀехь дон чо ца воттан санна маз еш, цхьа а хӀун дина мила ву ца хууш, цхьа Ӏаьрбочо аьлла хила долуш долу хӀума хьалаьцна, оцунах шайна бух нисбина, и Ӏаьрбойн Ӏадат ду, и дӀахьулвалар, дегӀан меженаш дӀахьулъяр, иза, аьлла, цо цхьа галдаьлла къамел дина цхьа Делан мостагӀчо. Ӏаьрбо хиллера аьлла, вайн эвлаяъ ву ма моттийша. Ӏаьрбош юкъахь вайл галбевлла нах ма бу шортта. Аса Ӏаьрбочо и галдаьлла хӀума ди, и ю дӀасакхуьйсуш, мер кӀел хьуьлуш, и ю. Хабар дайша. ХӀара мила ву хьо аьлча, и хӀун мах бу? АллахӀ Дала Къуръан чу хӀара бохуш хилча: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «قل», ахь дӀаала, «لأزواجك», хьайн хӀусамнаношка ахь дӀаала, Мухьаммад, «وبناتك», хьайн йоӀаршка ахь дӀаала, «ونساء المؤمنين», ийман диллина хила болуш болу зударшка ахь дӀаала, бохуш хилча, оцо дуьйцун хӀун мах бу? Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний, хьайн зударшка, хьайн йоӀаршка, массо а ийман диллина хила йолуш йолу зудчуьнга ахь дӀаалалахьний, «يدنين عليهن من جلابيبهن». Шайн яхьаш дӀахьулъяр шайна тӀехь лело дезаш хила долуш долу духар леладалций, дӀахьулло алалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дела ву-кх. Шена луург хьа а эцна, и мер кӀел деттарх, дин хилар дац. АллахӀ Дала Къуръан чу хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». ХӀай ийман диллина нах! Нагахь шаьш ийман диллина ду бахахь, и дин дуьззина леладелаш, цхьа дерг лелош, цхьа дерг ца лелош. Хьуна ца дезарг ахь ца леладо, хьайна дезарг ахь, хӀан-хӀа, АллахӀ Дала ахь леладо и дин, дуьззина леладе боху вай коранге. Хьуна ца дезнера аьлла, доцу хьан аьлла хила долуш хьа а даьккхина, и дӀадаккха гӀертар, иза хьо цӀена ца хилар ду. АллахӀ Дала Къуръан чу хӀара боху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара боху, всё, эцу тӀадам билла. Кхин да дац къамел. Дала а боху, Делан Элчано а боху. Цундела шайн йоӀаршка хьиджаб ца леладойтуш хила болуш болу и дай, хӀусамдай болуш бу шуна шуна юкъахь. АллахӀ Далла хьалха жоп лур ду шуна аша. Хьан чуьра ара йолуш хила йолуш йолу йоӀ дӀахьулъелла яцахь, да, ахь жоп лур ду хьуна. Нагахь да вацахь, хьан чуьра ара яьлла хьал дӀа ца хьуллуш хила йолуш йолу зудчух, ваша, хьо валахь, ахь жоп лур ду хьуна. Цундела хӀораммо вайга Дала жоп доьхур долуш ду, цхьа хӀума дуьтур долуш дац. Цундела дӀахьулбан беза, АллахӀ Дала шен элчане боху, хьайн хӀусамнаной дӀахьулбе, хьайн йоӀарий дӀахьулбе, ийман дина хила болуш болу зударшка, цаьрга массаьрга дӀахьулло аьлла. Ткъа шарӀангахь долуш долу хьиджаб и муха ду те аьлча, хьовсал, уггаре хьалха, أن يستر جميع بدن المرأة, а зудчун дерриге дегӀ дӀахьулдан деза цо. Лаггуш хила ца еза иза. я пхьаьрш, хӀокхул пхьаьрш гуш хила ца еза иза, я къаьжалца ностанаш гуш хила ца еза иза, голлас ностанаш гуш хила ца еза иза, и дерриге дегӀ дӀахьулдан дезаш ду цо. ШолгӀаниг: أن لا يكون زينة في نفسه, ша и цо тӀедоьхна долуш долу духар, охӀ, я ма хаза ду хӀара аьлла, стеган бӀаьрг дӀаозош хила дезаш дац и духар. КхоалгӀаниг: أن يكون صفيقا, том хила дезаш ду и кӀади, чекх са гуш хила дезаш дац иза. Я дуткъ хила дезаш дац иза, хӀунда аьлча и дуткъ ма хиллинехь, мохо тӀе ма теттинехь, дегӀ гуш дели цуьнан. Я чекх са гуш дала, чӀорги цуьнан тӀаккха ца хуьлу цуьнан гӀуллакх. КхоалгӀаниг, ма-аллара, шуьйра хила дезаш ду иза. Божарех тера хила дезаш дац и духар, я кестнех зударех тера хила дезаш дац и духар. Амма оцу кепара юха хьалха ма-аллара, бусалба стага цуьнан и фитне вожур волчу кепара тӀех хаза хила дезаш дац, тӀех яркий хила дезаш дац цуьнан тӀера духар. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна.